matin je me lève et je repense à la veille. Je fais pas de pompe ni traction, direct un tarot au bec. C'est pas l'idéal, je te l'assure gros, regarde comment je suis queuse. Mais c'est pas ce qui m'empêche de te courser, t'arracher ton queue. C'est faut pas nous parler des keufs, vu ça t'en sera toujours contre. Même si depuis 2013, ma cité fait plus les mêmes comptes qu'avant. On sera toujours en bas du B, pour refourguer Chitoubeu. Mon quartier est un village, on est les putains de Shinobi. Loin des suceurs de beat, les mêmes depuis l'époque des billes. Sauf que maintenant ce qui se trouve dans ma sacoche, c'est des milliards de billets. On en veut des milliers, le millions d'euros, ce qui nous fascine tous. J'ai fait servir la drogue à des mineurs qui fument plus qui toussent. Donc les têtes de bœufs de l'archiduchesse sont-elles César si sèches? Les gens veulent me tenir le bras dès qu'ils voient que ça devient chaud. Je nous prépare quand je me bats pour vestir le cachot. Toi tu nous vestis, tu te caches partout, tu dois tu te caches hein. Tu me fais chier comme ma clope ou une pute que je mets en clope. J'échange du tard contre de la bonne CC pour plus de bénéfices. Là j'ai plus de 6 grammes dans le froc. Les barrettes entre elles se frottent. T'allumes ta mère et 3 minutes plus tard sur mes deux mains je pisse. Je t'allume ta mère et 3 minutes plus tard sur mes deux mains je pisse. Ça parle de principe, de valeur, mais ça oblique porter ses yeux. Que ça parle de réussir plus tard, mais ça oblique pas porter l'œil. Mettre des bâtons dans les roues, voir ce qu'il y a dans le portefeuille. Si je prends du bif alors que je suis dans le check, ça bossait comme tout le monde, alors je sais plus où je me situe. Je tise un peu donc je titube sur des grosses barres de cowboy. Pour mes poumons c'est qu'une habitude. J'ai perdu 7 ou 8 kilos entraînant dans les halls, mais j'ai mangé sur 7 ou 8 kilos entraînant dans le même hall. Ah ouais, je suis encore défoncé de la veille, au réveil pète le cul de la vieille hein. Et je me rappelle d'avant parce qu'aujourd'hui c'est plus pareil non. Certains me reconnaissent, traversent la rue pour me serrer la main, me racontent leur vie aujourd'hui, mais y'a sa Jacques, t'es sur moi, un sourire sournois pour eux. Beaucoup de salopes que je verrais tapiner dans le bois de Boulogne. C'est quoi le boulot? Je voulais pas péter de boulon, mais des enculés ont fait que je deviens ce que j'ai pas voulu. Voilà. Bon.